I tēnei rā e 30 tau ki muri, ka whānau mai a Whauma ki roto o Rotorua. Ināianei 150 ngā rōpū kei raro i tōna mana, ā, 11 piriona tāra tōna uara. Hei tā te pūrongo a Īrena Smith, hei ēnei rangi whakatā nei ka whakahaerehia e Whauma tāna hui ā-tau ki tōna ūkaipō ki Rotorua, ko te whakataukī kōrero rā mō te uru kahikatea tōna tāhuhu whakaaro. E pōhiritia ana ngā hua a Whauma kia mihia, kia whakatauhia. Our Māori taxation is another one that comes up, our work in resource management also and water, natural resources, the list goes on. But if we were to bring those together then certainly those are the big ones. Ko Whauma te kaikōkiri i ngā take e whai wāhi nui ana ki te ohanga o ana mema. I roto i ngā tau 30 kua whai mana ake ki ngā tēpu whiriwhiri a te kāwanatanga. We've led discussions on the review of Te Ture Whenua Māori and then toward the end of that process sought to withdraw our support because we didn't believe the changes were in the best interests of Māori freehold owners. We've been actively involved in providing a more balanced viewpoint on water, climate change and other industry areas. E tū ana tā rātou hui ki te wāhi i kaha tautokohia te kaupapa i tōna timatanga. Ko Pukeroa Oruawhata tētahi o ngā taratihi i kaha tautoko i te kaupapa, i te mea i mōhio ai rātou i tērā wā. E kore hoki pea e tutuki te paku aha ki te kore e kotahi te haere. Mai i taua wā ki tēnei he tarahiti neke atu i te 200 miriona tāra tōna wāriu, hei oranga mō te hapori o Rotorua. Āe, kua whai hua a Pukeroa Oruawhata i ngā whawhai, i te kaha tū a Whauma. Ana, me taku mōhio, kua whai hua te katoa. Heoi, kua rongo hoki a Whauma i ngā piki me ngā heke, he nui hoki ngā wero kua whiua ki te wahine kaihautū i te waka. Te wā i tīmata ai ia, mōhio tonu koe ētahi o ngā tino koroua o te kaupapa nei, kāore i tino i rata, engari ināianei kua kitea, ā, he wahine toa hoki. We make no apology for representing the interests of our members in a way that's forthright, frank and fair to government and to industry. Te tikanga ka tae mai te Pirimia a Jacinda Ardern ki te kōrero ki te hui i te rā nei. Heoi kua whakatarewahia tērā ki āpōpō, te wā tuatahi ka tū ia ki mua i tētahi hui Māori pēnei hei Pirimia. Ko te whāinga kia tupu ake te wairua mahi tahi hei āwhina ki te hiki ake i ngā taumahatanga e rongo tonu nei e te tokomaha. Irina Smith, Te Karere.